Саха кихите былыр-былыргаттан илже кэлбитүгэһэ самаан сайын саҕаланыыта күөххэ үктэнэн, үөрэн, көтөн, айылҕатын маанылаан, айылартан көрдөһөн, арыылаах алаадьынан сирин дойдутун күнгүлүр. Эһиги жүлгүтүгэр чурапчылуун төлөй нэһилиэгин уран тарбахтаага, эбии үөрэхтээһин педагога, төлөй нэһилиэгин бочуоттаах олохтоого Наталья Егоровна Гуляева күн сыжаая коллекциятын көрөҕөт. Сахамааны далбара аныгылыы моһуоннаах булааччыйа кэтэн ханнык баҕарар дьоро күҥҥэ ыһыахха сэгэлдьиэ хаамыан сөп. Булааччыа байбаралаах уонна саахымат тигии куруһуоба киллэһиктээх киэргэтиилээх. Лүөн уонна бээс материалтан тигиллибит. Булааччыйаҕа сөптөбүһэр аксессуардар таҥас силигин ситэрэллэр. Саахымат киллэһиктээх сэлээппэ, булааччый стилигэр сөптөбүһэр чешская оҕоруоттан, мас оҕоруоттан, стразалаах, замша шнурунан киэргэтиллибит илин кэбиһэрдээхтэр. Маны таһынан сорох кэрэҥардары кыл, сиэл, туой материалтан сиэдирэйдэн оҥулдубут илин кэбиһэрдээхтэр. Таҥас силигин ситирэр өрүң кылтан дэйбиирдээхтэр. Саха мааны далбара кыһыҥҥы тымныы киэһэлэргэ олоро түстэ да иистэнэн барара. Тыйы сайылҕалаах тымны сиргэ олорор өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан бэйэлэрэ сатыылларынан олохторун киэргэтэ сатыыллара. Ол курдук саха дьахталлара түбүктээх олохторун быыһыгар тирииттэн, таҥастан, түүлээхтэн, араас ойуулаан мандардаан, хоруонкалаан, дьэрэкэн таҥас тиктэллэрэ. Эрдьон үрүн көмүстэн илин келин кэбиһэр кытарҕа, бөҕөх оҥорон кэргэттерин, кыргыттарын симииллэрэ. Бу жарыктара кэкке сылларга умнула сыһан баран хат эргиен, билигин өбүгэлэрин үөрүөхтэрин тилиннэрэн, сахалыы таҥаһы тигэр маастардар элбээн иһэллэр.